babhapathiswa abagcini betempile ngabaphathiswa bangabi ngendlela kaThixo uyanyanzeleka kangabakhefa uSathane uyathandazela lithandazela abantu betempile asifuna ukwenza kakubi ngoba kaloku asiyoyakha itempile lo mntu wetempile apho kwakhiwe khona itempile asiyoyakha asiyakwambuli asiyakwambonisa eziqawe ndakhela uThixo manyazi Lord bonke nabanye nezinye iinkosi ezizakhile mabenza into enye engasumthetho kaThixo sizababonisa mabengafuna umamela bamasiphipa baphume sikufuna omnye umntu ozawulula ozawugcina indlu kaThixo apha ndizawuvula ilusini ilitye lele stali tolosha intoni naligcina ilusini kuthiwa intoni sistali esi ndizawuvula istali selusini senditinditi zefitting ndisemfuyo ukutya kwetyipi kulapha ukutya kwenkomo inditinditi ilusini zonke amayeza etyipi izifo ezenditinditi zezinambuzane zibenzo tyipi sithembele kuSathane mandivula le ndivula indlu yoxolo alilityeni lilitye loxolo babona abantu bafuna lo mntu ubani bakukutata uBenjamini mbuli kamsanqa mbuli wabiya lesayithi kodwa kububiya wadiqedile kandikhona mhla sasikelele ndamandilindele nakabanye baqalele ndandiqaleleni angaqeda ubiya siphumela nje nasecertificate of occupy fanele nibiye pha niqalele tata sewundesiklari ukubiya ngapha yabo nasenothe kuqhityiwe imali elothe uqediwe kubiyelwa nakugatyane kubiyiwe naseqala sekubiyiwe sizihamba ke ntona ngamaxesha njengendlela ukuphuma kwazo ngokukhawuleza indlu kaThixo yeyomntu osinikezela kuThixo angabi yinja ehlelukwelusini zazingatshintsha xa ihlelukwelusini inja iyayitya ilusini iyayitya xa uyibona kingqikeko inja ehlelukwelusini zizigusha nenkomo zizomqothula izikhonkolo iyawutyomba lolusini kunjalo kumfundisi okwakhiwa itapile endaweni yakhe kunyanzelekile senze intando kaThixo adaniphathe ngesonto hayi amagwalana abalekela andisibendihlela andihlala kuzo zonke andizukuthala ndizawuvula izindlu zecawa uba umfundisi lowe makade akubambe ngendevu bakhona abantu ababekweyo amagosa karhulumente niyokhala nithi siphathele kakubi pha kuzawubuza uba who is the head of this church uba nathi kulidle uba kubizwe mne ekoloni yafika nina nafula ematshini indlela ocima umlilo yabona nakumeya ndinomeya apha nendisayobo nazi inkosi
ngizapha nje nathi into eyingxakeni singabantu benkonzo singekho kuba kuthi hayi kube kusonakala incedeni izinto ibambeke kakuhle kuthetheke kakuhle bakuthe wamthi niye nase-police station so izinto-ke zasenkolweni mandiyazi ndiyaziselo asifunekanga sidibane ngabantu bakathixo bahlutshe bendisecala kutsho umtshutshisi ecala sinenqubomgaba yabona-ke andifuni ubeka intwana ndiyabeka i-signpost isa-signpost imosti yemoto ezibhuqayo ngoku apha endleleni ngengazazenjengomakweyimani kudwa speed uthi ubekele nelimit uba mawuhambe ngenamba lethivina uze ngabhuqa awunokungena ngenye ixesha kwezinye ishapcap uhamba ngo-100 iyakoyisa loo moto ndithetha nje i-signpost ngoku ingathi ubeke uthi sizawulwela ngamapolisa hayi kuyamangalela abantu ayayayaya ummangali wethu ngubani kuthixo sithetha ke imitsha le nto kuxandilitsha ibekwe nini inkonzo